Tabung ke ani manai bai dewi sajang thanglai tongkha aro bazaro kisani mobile hamjani bagai belai sijung ot khayo sijung on khayo angke belai ang tension tongkha ta angke aro manai bai thangkha angke tabuk aro bo jaga ang saimanya to bomong le saimanya ta angke tabuk jang sokpai nai tongkha angke aro tok sokpai ke tamong kha nini mobile bahai sung to dokan malik angke ani mobile hamjani bagai bangke sakathang bono ke mobile pai kisa mai kathang rok pai ka ani mangnai ni bagai bo kebo pai khe angke kisa clip rok pai kha tamtam pai kha belai naithok kha aro stylish ongbo obo angkhe tamni bazar ang saimali o sa bazar hino o asa de sa de saimali ta angbo bu asok sungjak khoba naino angke tabuk jang ready ongkha paika ta angke busuk thangkha 300 robo something thangkha angke aro rang rok bo phal haide naidi rang rok bo phai mani kothok khe first time nukmani ta ke busuk jang pai mani naidi 330 thangkha ani rang ke tabuk pai kha thangno thangsinai tabuk angke oro ke tamtam tungkha mai kathang asung naidi busang kothok khainani ta sungno ahor kaham jotono thank you.